Mae'r enillwyr yn dod yn gyflym ac yn gyson fan hyn ar y ddydd Iau. I ni wrthi yn edrych ar unrhyw frid o geffyl trwm gan eithrio ceffylau gwedd. Dyma ni yr dosbarth yn rhan ucha y prif gylch. A pan ti'n meddwl am geffylau trwm, David, yn eithrio wrth gwrs y ceffylau gwedd, ni'n sôn am Clydesdale falle? Suffolk Punch, Persians, Belgium Heavies. Ti? Felly mae'n debyg Clydesdale yw hwn sydd wedi ennill o ran y golwg. A mae yna enghreifftiau arbennig ohonyn nhw i gyd i gael yn y pentre. Yr enwau ti wedi gweud fan ni nawr, fellwch chi weld i yn y pentre. Ac ar y brig, falch iawn o weid, mae Manor King Charles allan o'r march Carnath Ambassador a'r gaseg Man Bonny Lass. Wrth gwrs, teulu Plefin Edge yn dangos eitha dipyn yn cefnogi lot o'r sioe lleol yn Canolbarth Cymru ac yn Swydd y Mwythig hefyd. Ti wedi gweld nhw mewn gwahanol sioe yn y Canolbarth? Mae Plefin Edge yn wastad, maen nhw'n cefnogi sioe lleol i Llam y Creiniau bob blwyddyn. Profiad hynod o felys i unrhyw gystadleuedd yw codi'r brig yn y prif gylch. A llongyfarchedau gwresog i Manor King Charles fyny yn ennill yn y dosbarth unrhyw frid o geffyl trwm gan eithrio y ceffylau gwedd. A gwych gweld teulu Plefin Edge yn cefnogi fan hyn unwaith eto. Joe and Jenny Lloyd with Coach Brooke around it.